tung ci ve ci na. Tua pen maisan nuam teng tung mu ciang ong kei lian mate. In tuni in ah tawmcilik thusim khat ong gen ni aw, no teng ah, no teng tua thusim. Tua thusim pen bang hiam cih leh no Tulsa om ei mi Zomite pen ko gamdangte lo maw, ko state dang pan a Zomi tawmna pan ong paite in ong koici mu ka hiam cih tawm ong gen ni aw, ong koici mu ka hi uh hiam. In ah ding ong sa kiam, gilo ong sa kiam maw. A masa ko mun dang pan a ong paite in pen Tulsa a Zomite pen Pasian thu mahmah ngam ngei mai. Zong ong tua dan na zau ngei. Amen. Pasian thu ngei ciang ua, Pasian it nei ciang ua, i pawlpi kikhopna Seventh Day maw, Catholic maw te sangin ah Pasian a it zaw ding lam ngei mate. Amen. Hallelujah. Amen. In ah i pawlpi sangin Pasian a it zaw ding lam ngei mate. Tua pen ko kiang ah na piang pahpah khol lo e, ko upna khong ah maw. Pawlpi it zaw khong na bang e, a khong na khat ah pawlpi i kiang ah kikhop lo thong hong pi nuam lo na om pian e maw. Tulsa a om ding lam ngei, tua zong zang i kiang ngei guai maw. In tua i hong lam ngei. A nihna Zomi it mahmah ding lam in, no Zomi pen bangzah khawng phatam thei keng, kei zakna ah 2003 kikal in za ing maw. Tua hi ciang ah no khat le khat kia pin Zomi a it mahmah ding lam in ngei. Tua hi ciang bang hiam cih leh Zomi na i, ko kiang ah a piang lo khat pen, a piang a ko khat pen no kiang pan kong sin lo khat pen cih leh ko kiang ah pen Zomi pen unau hiam cih kigen napi hang in ah, ko bang i Zomi khempeuh pen innkuan hi cih i lungsim ah om napi in ah, i sanggamte khat ah i tua Zomite pen i idea hong kibat lo mah, i pawlpi i paina hong kibat lo ciang ko ka kisiatsan dan uh nuam kei zaw deuh le kilawm e maw. In tua pen Tulsa a om bel lo ding lo ngai mu ni, tua pen no a ding no mate, Tulsa pen. Amen. Hong za ngei keng zong, za nuam ngei keng mate. Tua pen lo ding lo ngai mu ni a ding e. Amen. In ah tua ciang in ah Zomi tam mahmah bang un ah tua bek hi lo in ah mate, i pau zong ko sang ka naupang te zong a kem cin zong ngai mu ni. In ko Fort Worth ah pen naupang kitam khol lo in kikhen, gol bilbel in ah, a thupi lo hang kikhen pian zekzak kei ciang a i naupangte ei pau i kepsakna pen haksa kisa mahmah, i tai bawl tawh, i hap bawl tawh, i zol bawl tawh meh maw. I neng Pasian huna tawh a tam zaw tuna ko i Fort Worth ah naupang tua pen kum 5 le kum 10 le kum 8 kikal mate thu a ngaihsut theih taktak maw ci mai ni. Tua 90% bang in ei pau siam sitset. In no Tulsa pen 100% a siam ding nung lam in. Hallelujah. Amen. Confirm pah dia. Amen. In tua ciang in ah a tawpna thupi penpen ah Tulsa te pen Pasian thu zong mahmah, minam zong in mahmah, ei mi zong tam mahmah na hi ciang in ah na lungsim uh ko sang a picing zaw ding nung lam in ngei ko, ko mun dang ten maw ko Texas ka. Amen. In a lungduai zaw tham ding ko sang in ah, tua ciang in ah mailam thu a khawl zaw tham ding nung lam in ngei mate. Tua ciang in ah na a sem khawm thei lialia ding nung lam in ngei. Ko kiang ah a piang lo hi tua, a piang zo taktak lo. Ko na sem khawm thei taktak lo. Bang hang hiam cih leh, bang ci dia, thu kikum khawm lialia in ah, 10 khawng kikum in ah, nih kikum pen a tamzaw in ah khat hong hoihsak ciang a ko a tom ciang zui thei pahpah lo kha e maw. In tua pen no Tulsa ten a tua ci lo ding nung lam ngen ngei mate. In a tawpna lam tung tang in pen na hong teu na pa mai sa min ah. In tua kawmkal no Tulsa te pen mate. In ah piakkhiatna a hat ngiat ding nung lam ngen piakkhiatna lam mate i Zomi tawh kisai ah. In ko lam ah ka muhna bang hiam cih leh ei mite ko lam ciangciang ah ka muhna bang hiam cih leh ei mite pen Pasian thu ki-um minam zong i kici napi ung ko zong Pasian tawh bel ko leiba ci kisai a pa la val zong ki-um. Bang ci kisai hiam cih leh ei mi Khristian khat in ah sawma khat Pasian tung pia hi ve, a tangpi mate a tangpi in pia uh. In tua ciang a kal khat ah ni khat pen Pasian tung pia hi ve. Tua pen i leiba mate a lu hi lo. In i minam tungah i leiba ahi sum kidon ciang i piakte en pia kha lo. Minam picing ko suak taktak, ko minam picingte i lungsim ko nei kha lo en maw. In tun American khua en leng ko etteh ta ko le ko ka kigen zel pen bian cih leh American Christian khat in ah, American te in ah, Pasian it mahmah in ei dan mah hi. A minam uh it mahmah i ciang a average income middle American khat, middle class khat in ah kumpi tungah minam khantohna a piak pen a tawm pen 15% kim ahi ve, 12% kim. Tua ciang a hau zaw deuhte in ah a piak uh pen 40% kim ahi, za a lut leh, sum za a lut leh amau 40 pen kumpi tungah pia ahi ve, US ten mate. Pasian it uh, minam it uh. In a theih lai lo pen bel cih leh Pasian it leh minam it pen kilehbulh lo hi. Kibang hi. Mate, minam it pen mawhna hi lo hi ci amau thei uh. Tua pen ko Fort Worth te mahmah in, ko Texas te mahmah in ka bai ka ten khansa uh hi mahmah maw. In Tulsa zong a tua ci nung lam in nung ei. Amen. Lungdam mahmah in. In tua pen mate ko bang ko kiat kum thei zel a ko kiangah sum ka don ciang. Guaino sawm ma khat kum khat a na wen, i wen ngoi pen hih ci tuat gai leng. 20,000 khawng i sam a, i tax return teng tawh single khat in a. Pasian tungah 2,000 khawng kipia in a, Zomi a dingah 100 200 kidon ciang bangzah ta haksa sa i le ci a, to kikum te le maw. In, American ten Pasian tungah 10% a piak le, minam tungah 10% nuai lo na pia uh hi. 10% le 50% kikal mah na pia uh hi. In tua pen ko mah, mei na masan ka sin ding kisam sang mah te, in tua pen no kiang pan zong kong sin ding khan te no na cing zoi hong lam ning mah te, tua teng hi cei ko kong gen nop lungdam mahmah ni uh na mei. Amen.